Át aní di farer né? Maa baf, ítarar hoilla fáñçi zaito sar, e fuar hotá fúniyóre, ettór ken golot gorí félai. Endilla ken torbiyot di, torbiyot Allah guccá goríyóre fuar át háça giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ustad uggúaye mariyóre matát maijjé dé sogór komzur, sog foijjonto komzur ói giyé. Añárar Doktor Wasiyullah Abbas, hafizahullah, añárar cék ibá hoódde íbar fuaré ustad uggúaye mari, ustad ibá cék, cék hísabe ustad ibáre kessú no gorí bordac gorí félai. Sogór komzuri dhoóñr óiye foijjonto yián muckila yián tái giyé goi. Maijjíl de yiánor asór baki tái giyé. Eén torbiyot din Islame dito no hoó. يتجنب الوجه والعورة. Nizor endilla maitte corom zagare hefazot eçe mari no faribó, ar endilla mukór maze mari no faribó. Mari baiccót torbiyot olla maródde bismillah hoiyóre maron, guccá maro no. لا تضرب وأنت غضبان هائج. Guccár hálotot fuaindóre torbiyot no diyó, no maijjó. وإن استبدلت الضرب بالتشجيع أو الحرمان فهو خير لك ولابنك. Marattú aró fuaré, ó fut, yián goillé toré endilla endilla sis diyum, toré eçé loi zaiyum. Tui zodi yián no gorós de óile toré e sis loi diyum, yián diyum, eçé loi zaiyum, endilla endilla goríyum. Yián de asé bála. Añárar dine targib, tarhib, himmot afzai gorón, sis ata gorón, hadiya don. Noóile yián toré, tui ene gorós de óile toré fúañti no loi zaiyum, toré endilla sis no diyum. Ene de asé boyan gorón. Baki wakt. Bicí boro taasir óde fuaindór torbiyotor mazé ما يعرض عليهم في البيت. Góror mazé ze sis ól ó, inor bicí boro taasir ó torbiyotot. متابعة الابن في التسميع ومعرفة زملائه. Góror mazé ki soler, ki saá zar, ki fúna zar, ín fuaye toratori lo. Fuaijja aijja ítara ki finer, tarár solasol hondilla, ín loiró taasir waza. وفي لباسه. Fuaré cóñço táite tóti maa bafe ki aní der, ki finar, dhoóñr óiyore cóñço táite finók, dhoóñr óile gom ói zaiboi, héndilla abadan gom no. تعظيم أوامر الله في قلوبهم. Fuaindóre torbiyot dibar cót Allar azmot kolbor mazé rakón. Dena deha, bismillah ho. Kuranor uzu sára no dóris, gail no dis, zútha hotá no hoóis. Allar sair ói, Allaré dhoora. Allar naformani no goris, yián goille Allah naraz óibo. Héndilla kolbor mazé golai don. معاني الرجولة. Fuaindóre cíkon, himmot wala, bol wala, usol sis cíkon. Usol sis zinor duara fua íba bála de, dhoóñr de, himmot wala de yián buzé. Kessúye endilla tamsiliyat, noóile filim kartun, ín deha hoóde, ín saiyóre fuaindóre tosolli don. Ín saiyóre hoóde fuaye Arobi cíkibo, ín saiyóre fua hoóde lorai wala, himmot wala, bol wala óibo. Subhanallah. Ín sai selfa dura óibo. Himmot wala no óibo. Himmot wala ki óibo hoibar one? Fozoror nuasor mazé fúañti lon, loi zon, himmot wala ikká. إن الله يحب معالي الأمور ويكره سفسافها. Allahu Jalla wa Ala fosón gore ki? Himmot usol óde endilla sis, niroc sis Allar mazé fosón no gore. Abdullah ibne Zubair rodiyallahu anhu tañre zettót umor 10 bosór óiye, yá tóti gúrat, gúra sola, gúra loi za, ín cíkar. Cóñço hále maiye, gura táite zodi maiye, dilla háli zagat dhor zaibou illa, endilla sis ókkol cíkon. E tamsiliya dehái, filim kartun dehái, himmot usol on, bolwala on, iín cíka no forer. Taráre sahaba ókkolor butulat, Khalid bin Walid, endilla Ali ibne Abi Talib, Umar bin al-Khattab, Talha bin Ubaidillah, Saad bin Abi Waqqas, ítarar babote boyan goron. Fuain, cóñço fuain ítarar kodor goron, ítarattú hodún macair asé. Ítarar himmot no báñgon, ítarare izzot kodor goron, gura fuattú óde óde mocuwara soón. Ítarare, tarar kodor rakón, ítarare beizzot no goron, mojlisot ók, háli ók. Manúic aiccé, mehman aiccé, ó futain, ítarare ekram goró. Ekram gorér. Ekram gorér de, raáte mikká uggúa golic báñgi giyé, dhác gorí edún maincór muúntu suwat diyé. Ekram goittó aiyér de moto mehman ailé fua íbare lot faiba né? Fuain ín hoóde naformani wala fuain. Ezzonó dhahe no táke, dhahe hottú táibo? Tuñí gúrai suwar duwar, dhahe hottú táibo? Ador hoóñtte goríbo? Ítarattú macair, ahasis, ítarar kodor gorá foribó, ítarar kimot diya foribó. Sahal ibne Saad قال: أتي النبي صلى الله عليه وآله وسلم بقدح. Rasulullah aláihis salatu wassalam ítara mojlis boiccé de eçé zok loiyóre faní dibálla bóliyóre aiccé. فشرب منه وعن يمينه غلام أصغر. Foóila cúru Allar nobir loi goijjé, dendá hottú zadde eçé foóila hon foijjé gura fua uggúa mojlisot. وأشياخ عن يساره, dhoóñr dhoóñr manúic bandhá hottú foijjé. فقال: يا غلام, fua uwáttu sual gorédde, أتأذن لي أن أعطيه الأشياخ؟ Subhanallah. Fuattú ejazot saádde, ikkáttu cúru gorí itaráre dhoóñr gínoré foóila di fari, dile bála óibo né? Keén hoós tui itaráre faní dibálla saár? Be hoódde, ما سمحت لأوثر بفضلي منك. Rasulullah aláihis salatu wassalamore hoódde, ما كنت لأوثر بفضلي منك أحدا يا رسول الله. Hoódde, añí tuñí baade ar honíkkare afzoliyot nodí, hoódde añár loi cúru gorá foribó. Subhanallah. فأعطاه إياه. Toi Allar nobi ítarare loi cúru goijjé. Sis yián baki táibo né, kolobot baki tái zaiboi. Izzot goijjé de yián, íbattú umor bor tái zaiboi. Íba gura fua, ítarare nodis. Mosjidot añárar murobbi ókkole keén goré, fuain zodi 7 bosóijja, 8 bosóijja, soffol awalot foóñiccé de óile, hánot dóriyore ekkúnte fissá loi ané. Hánot dóri loi aníle bura íbare keén goríbo, buijjá. Tor loiyóre, mor loiyóre kiyamot bor fán ducmoni asé. Ar íbare ador goríbo né, ekram goríbo né, rastar mazé fori zaile laçí loi lot faile uggúa lot, ó dinor íba bodola no hoibó. Fua, yót, fut, yót mazé no, yót aiya. Noóile yóttu muúntu no tíyaic, ikkána fisóttu gorí tak. Noóile kunot goríyore za, tuáñttu zodi monor dháke zodi raáito mon no hoódde óile. Zar zar fuainte de dháke raáile eçe cótani no goré. Rasulullah aláihis salatu wassalame torgib diyé de dhoóñr manúic akolwala muúntu táiballa. Zodi ítara nuaiyér de óile, cóñço fuain aiccé de óile, gura fuain ítarar zaga yót óiye. Tuñí ítarare fissá goríbolla tuáñttu hók nái. Anas bin Malik, أتى علي رسول الله عليه الصلاة والسلام وأنا ألعب مع الغلمان. Ek din Rasulullah aláihis salatu wassalam añçi zargói de eçe Anas bin Malik fuaindor fúañti keladde lot faiyé. Fuain beggúnoré salam diyé. Anas bin Malikore dhahaiyóre ekkán hájot, ekkán zoruri hamor ikká di feçáiye. فأبطأت على أمي. Toi yá kelail, yá ekkán thaim giyói, Allar nobir hame giyé, yá ekkán ham thaim giyói. Zettót maaré dhaaiccé, deri óiye. Maye hoódde, tui etún deri kiyá goijjós? قلت بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم لحاجة. De añáre Allar nobi ekkán hame di feçáiye. Maye hoódde, ما حاجة، ما حاجته؟ Kiyólla di feçáiye de yián ki? فقلت إنها سر, yián ekkán lukaiya sis. Yián ekkán lukaiya sis, yián ekkán hame di feçáiye de, yián hoiyé maáre. Maye hoódde, لا تحدثن بسر رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا تحدثن أحدا. Tóile tui yián hóbor honíkkare nohoóis, yián boyan nogoris. Subhanallah. Maa ain hondilla só. Ki hotá re, hoi no faros, dhang gorí suar diyére, hon ho. Har itar keénto giyé de, ki hoiyé de, ehón ho, ki goijjé de, keénto. Beggún lata cíñor, beggún dóri, ahér de hoijja cúru. Ya, tóile yián lukaiya sis óile nohoóis, añáre no, ar honíkkare yó de asé nohoóis. Fuaindóttu yó nizor, nize baze kucíc gorá foribó bála óiballa. Allahu jalla wa ala hoódde, وآتيناه الحكم صبيا. Fuain emmottó Yahya aláihis salamor ikká kélaibálla bóli fuainde dhaha diyóre hoódde, يا يحيى اذهب بنا نلعب. Háiye kélaitó neeli. Juab dedde, ما للعب خلقنا. Añáráre Allar mazé kélaibálla bóli no bana. Thaim zaya goríbálla bóli no bana, en hoi. Íba yar kélaitó, kélaibálla bóli no neeli. Kucíc gorá foribó, gura táite, cóñço táite, dinor hídmot goríbálla. Zubair ibn al-Awwam, أسلم الزبير ابن ثمان سنين. Zubair rodiyallahu anhu musolman óiye de, Islamot goille de íbar boc 8 bosór. 8 bosór tóti cáhadot foriyóre dine Islamot goille. Eddin cóitane awaz diyé de, awaz diyóre Allar nobi mori giyói, endilla uggwá awaz di Mokkar faáror uore uñsolot gorí, dhoóñr uggwá uñsol awaz goríyore, manúic beggúnore awaz diyé, hoóde Muhámmod mori giyé goi. Zubair rodiyallahu anhu, tañr umor 12 bosór, teluwar loiyóre neille. Neilliyóre zar ze, zeikkattú awaz aiccí. Maincé hoódde, "Mare ke Zubair, kiyólla neillos, ki sór?" Hoódde, "أخبر قال أتيت أضرب بسيفي من أخذك." Hoódde, "Aññí neille de, ze Allar nobire maitto neille bóli hoór, íbare maribálla." Rosulullah aláihissalatu wassalamore yó hoódde, "Ya Rosulullah, tuáñre hone maribálla bóli neille hoódde, íbare maribálla bóli mui neillóm de." Umor ho bosór? 12 bosór. Nizoré cóñço bóli no táron, zettór óibo 8 bosór.